Hi, sobke Jisu Krista morom salam janai di ase aro notun video te welcome back kuri ase. Aji laga video kuntu mon te ghor julise etu laga opor te kotha kobole ase. Etu karne bishi important para apna ke share kuribole mon ase. Moikhan sob para ghor jula toh dikhi loise. Etu moikhan jani ase ki ajikali Konyak area te dukh bishi alag alag enka log pai na ase. Toh jua kali Tuesday date 18 evening te bi 5 baji te, 5 baji enka laga evening time te Longjang village koi kena Mon town para 3 hours nishina enka dur. Etu laga bosti te tinta ghor toh hoile completely ghor juli kena bishi mon dukh laga moikhan dikhi pai ase. Aro hoile Isor morom para tate jokhom pa khan nohole manu mura toh hoile log pa nai koi ase. Aro bishi juli bole thakise hola hoile bi tate laga bosti manu khan jama kurina joi toh enka motai dise hoise hoile bi kunba ghor osor laga ghor la saman khan toh bishi enka biya hoi ja laga toh moikhan huni pai ase. Bishi mon dukh ekta ase, especially etu ekta kobole mon ase, kuntu ghor juli kena dukh pai ase, tahan karne pratna te madad kuri dibi, kile koile bishi mon dukh thakibo, iman dukh pai kena thakia laga, iman sal para kamai kena rakhia laga, etu khan sob ek bar te jai jai koile bishi mon dukh thakibo, documents khan hobi, ki ki khan hoile bi saman khan bishi biya hoi thakibo, etu para etu khan laga family, etu khan laga jivan karne pratna te bi narukhi na madad kuri dile bishi bhal hobo na, etu bi janai di ase. Aji moi etu kile etu update di ase koile toh, specially moikhan kuntu jaga te faida ase, tate loss ase koa nishina electric para bishi ghor khan juli ase. Moikhan etu bishi hoshiyar kuribo lage. Electric kunba toh hoile nijor laga bhabna nishina khushi khushi join kura bi eneka bi banai. Sob eneka banai koa nohoi na, kile koile lineman ke mati bole laga bi napare, kunba toh poisa nathaka para bi hobo pare. Hoile bi bishi risk ekta ase, kile koile light bi wire bi kiman lucky dhalile bhal ase koina lineman khan para jane. Etu nishina, etu hisab para light khan bi eneka tani shole toh safety ekta ase. Aro kunba toh hoile maika para bi khushi khushi bandi kena bi eneka bi ghor khan wiring bi kore. Etu kuntu aji ghor julise, etu khan la toh moi najane de. Hoile bi electric para bishi ghor jula toh hoile short eneka na, kile hoile bhal para check nakore. Kunba jaga te wire toh chuwa para khai na thakibo. Kunba jaga te na eneka alag alag etu thakia karne tate para jui olai kena ghor jula laga bishi ase. Etu para moi viewers khan kiman jon ase, apna khan etu bi koi dibole mon ase ki para tak toh hoile najanise hoile toh hoile jana manu ke wiring khan kuribole dile bishi bhal ase. Ami khan hoi 100 200 save hobole karne, 100 200 nathaka karne moikhan para nijor para kuri loi, aro piche te etu para bishi dangor problem bi ahe na, etu karne wire bi kiman dhalile bhal hobo, etu lineman khan para jane, electrician khan para jane na, etu karne eneka bhal para kurile bishi bhal ase. Moikhan etu karne apna khan opor te etu koi di ase, alag alag te bi ajikali jui toh alag eman para nolai, hoile bi electric para alag alag para eneka jui bishi eneka olai kena ghor khan eman sal sal dukh pai kena baba baba khan para kamai kena rakhia laga, tahan ani kena rakhia saman 1-2 minute te pura khotom kuri de. Etu para ami khan bi bishi eneka nohobo karne pratna te bi strong thakibo. Aru koa nishina electric, main toh electric te bi moikhan bishi hoshiyar kurina sai kena aru eneka kurile bishi bhal hobo de koina sob mila mili apna khan opor te eneka janai di ase. Aru koa nishina kiman manu sai ase, Konyak jaga karne bishi pratna te madad kuribi. Biya khobor khan alag alag bishi eneka ahi ase, olai ase, etu khan nolabo karne pratna te yad kuribi de koina, etu khan sob mili kena apna khan ke share kuri ase. So, thank you, God bless you, see you in the next video, bye bye.